¿Cómo reemplazar el filtro de tu lavadora de marca Daiwo? Acércate, aquí tenemos una lavadora Daiwo y este es el filtro. Este filtro de aquí, como podemos ver, se encarga, bueno, aquí tienen un ganchito que vamos a apretar hacia abajo y vamos a poder retirarlo. Como podemos ver, miren, este filtro ya está roto y miren toda la pelusa que ha retenido. Nosotros recomendamos que el filtro se limpie periódicamente en cada lavado para tener un mejor desempeño de nuestra lavadora. Pero ya con el tiempo el filtro se desgasta y como podemos ver se rompe y pues ya no cumple la función requerida, que es retener la pelusa de la ropa. Así que en Grupo Homel tenemos el filtro para tu lavadora, dependiendo del modelo que tú tengas. Cada modelo es diferente. En este caso tenemos el filtro de aquí que se llama el filtro Daiwo Treble y se coloca de la siguiente manera. Y esto de aquí entra a presión y se va a escuchar un clic. Y listo, ya tenemos nuestro filtro instalado de manera sencilla. Recuerden que es muy importante realizar el cambio del filtro porque también hay ocasiones que el filtro se sale y se cae y queda de la siguiente manera, queda un espacio vacío y por ese espacio vacío pueden meterse monedas, alguna prenda pequeña como una media y va a provocar un daño mayor y eso puede malograr algún repuesto de tu lavadora y te va a salir mucho más costoso. Y cambiar un filtro es súper sencillo, pero es muy importante también. Así que ya saben, espero que esta información les sirva o les sea de mucha utilidad. Si deseas adquirir el filtro, puedes visitar nuestra página web grupohomel.com y adquirirlo en simples pasos.